Ib pliag ces kuv muab kiag qhov no noj kiag qhov ntshis no ces qhov rog kav liam. Cov rog los nws haj tsis qab nws mas. Tab sis mas nws mos mos a. Yog thiab nws mos mos, nqos lab taws yom. Peb noj zaub los peb ua tshais noj, ua su noj. Peb ua su noj. Peb tau noj tshais os. Peb lab tau noj tab sis mas peb ntawm qhov no peb noj ib hnub noj ob pluag. Ntuj los nag ces peb thaij ua noj ua haus no xwb, ib pog koj txhob tso lawm cov nkauj uas yog tua ib pliag na. Wb tseem thaij neem na. Nyob kuv lub hnab os. Lub hnab nrog rau koob thaij ntim lub hnab me aiv dua. Tub yawm, koj muab txoj tshiab, koj muab txoj tshiab ib sab tsis hnov hauv ib ne. Koj muab txoj tshiab os, nyob nraum lub hnab xwb os. Ua rau koj siv siav tab sis mas cov muab kib kib hauv no noj qab mas. Tab sis cov no twb kib kom nkig. Tsis tau rog rau koj na. Kuv ntshai tsam no yus mus noj tshoob es noj cov nqaij rog lawv ntoos no. Cov koj kuv twb tsis txhawj. Ob ntsuas kuv nqos kheej cov koj. Peb npau kib peb mam noj rog rog. Ntuj twb tsis rog mus cas, ib paub tas yom. Twb tsis rog mus cas ib sab. Thaij niag no nws. Cas nej txawj ua zaub ua noj na, ua zaub ua noj ntuj. Nej txawj ua noj, nej txawj ua zaub ua noj, nej txawj ua noj ua zaub, nej txawj. Ua yog cov koj tseg rau Pheej nkawd noj mas. Ua yog cov koj tsis rog ne, ntswg kiag kua txob. Ua neeg ej ua zaub. Nws tau muaj rog, koj au rog, peb tsis kib, twb tsis rog txaus kib. Kuv noj qhov ntsis ntsis, nej muab npau tais nej noj dab tsi na? Peb kuj mam noj cov zaub hauv no mas. Twb tau kua qab thiab peb noj cov kib. Ces xaiv cov ntshis los haus no lawv thiaj tau noj na. Yam tias no rog rog peb noj tsis tau peb noj pov tseg. Ua li mas khuv xim yog. Ua mas nqa lwm dab diav lauj. Txog thiab yog. Nqa lwm dab diav kuv tseem npau lauj. Peb cov neeg ej txawj ua zaub rau lawm. Rog rog de, noj tsis plab. Rog rog laj dab no niam rog cas tab tom ntxim ntxim qab xwb a. Ua ntxim qab tag mus no. Yog a. Yog mas, koj nyiam noj nqaij rog koj tsis khuv xim tau li ntawd os. Yog mas. Peb cov noj nqaij ntxim no peb khuv xim tau li ntawd tiag. Ntshe yog li ntawd yog. Tus ib pog no ces tus nyab no ces los muab cov nqaij rog zog rog zog no npau du lug tawm tag tseg tib co zaub qhuav thiab. Muab kib kib mam noj ntxuag, muab tsawm koj mam kib dua. Ua ntawd mas paub paub. Puag ta peb paub tias koj tsis noj mas peb yeej tsis ua li koj sua yam. Au, lawm, cas peb cov no rau rau siab ua neem no mas lawv tsis txhawb nqa tiag yom. Cov neeg tsis rau siab ua neem mas thaij dag noj dag haus cas lawv txhawb nqa tiag yom. Tsis, peb rau rau siab tsis muaj neeg caum peb li, ho cov neeg lawv lam thaij ub thaij no, dag noj dag haus los lawv mas nim caum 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 caum. Lawv nej tsis caum peb ces peb yuav quaj no li. Khab nas tias tsis muaj txiv neej li lawv ua hnav ua txiv neej tas li na. Kuv twb ua txiv neej, cov hluas nkauj yog tias nej leej twg nyiam kuv ces tham tau. Has tsis, lawv nyiam txhawb nqa cov neeg dag xwb, cov neeg zoo, cov neeg zoo zoo ib yam peb no lawv tsis kam txhawb nqa. Tsis txhawb nqa los tsum thiab mas lwm hnub lawv tuag peb tsis txhawb nqa no. Hnub nej tuag peb tsis quaj li os lawm. Lawv tsis txhawb nqa yus ces yus txhob txhawb nqa lawv. Ces cov nrov ces tuag saib yom. Twb txua twb sawv ntev xwb, cov txhob txhawb nqa ntawd nej tuag nrog saib. Ntawd thaij no xwb hais lus mob nej zog thov zam txim, peb tsis tau tuav nej nkaub, tuav nej qe, nej txhob kua yom.